Hans Holmip 1976-imi aallakaatitassiaa Inuit Nordpå immikkoortuni sisamaasuni immikkoortoq kingulleq. Jens Rosing Ameralimmi assaanermit paasisaat pillugit oqaloqatigineqartoq. Ameralimmi assaasut kingumut uterfigeqqilerpagut. Soorlu kingullermik Jensip oqaluttuukkaatigut assaaviit immikkoortut pingasut najorneqarput. Taakkua oqaluttuassartaat aallakaatitani siullerni tusatsiareerpagut, kisianni soorunami tamatuma kingornatigut aamma suli assaagamik taakku pillugit tusagassanik allanik immaqa oqaluttuassaqassaaq. Tassami allanik oqaluttuassaqarpoq. Takuat taanna neriuutitta annersarigaluat Eqaluit taamaatiinnartariaqarsimavoq. Manna peqqutigalugu aammami issaq taareerunarparput, saarlisimagami tamavissuarmi taanna illoqarfik, marrap qaaniikkami. Taavalu aamma siulitta saviunersiorfigalugu assupilorujussuaq assassimagamikkut paatsiveerutivivillugu. Soorunami nassaarpaalussuarnik pinnaffiuvoq, qanorlu Eqalummiut inuusimanera taakkua nassaat naapertorlugit oqaluttuarisinnaavarput. Qallunaatsiaat allat inuusaasiat soorunami assigiilluinnarlugu inuusimapput, aammalu imannak oqarsinnaavugut Eqalummi nassaat nangeqqiinerinnartut ittunik taaginnarlakkat. Eqaluit tassanngaanniit qimaannarlugit niaquusaq eqqartoqqilaarlara issaq aamma inuit saarnginik nassaarfiusutut eqqartorparput. Tassa 1800 ingerlaneranni Lars Møllerikkut oqaluasaarsimapput, tassani niaquusami qallunaatsiaat niaqui marluk kalaallit naqquinnik pisinnillit nassaarineqarsimasut aammalu ajoqersuiartortitat ilaata avalaasimagaat kingornalu tutsiveqartinneqanngitsut taakku. Assaanermi tupinnartuusutut taasinnaagunarparput manna. Tassa attaani inuup saarnga taliata ilaa inuup talia taliminersua nassaarineqarmat aammalu kingorna inuit saarngisat amiakkuinik nassaartortoqarluni niaqqunik ima sissap quleralaannguani, tassa imaattoq attaata eqqaani. Qallunaatsiaallu nalunngilagut taamanikkut kristumiunngoreerlutillu aammami qangarsuarli ileqqoraat toqusortatik ataqqeqqissaarlugit assorsuarlu paaralugit pisarsimasut qallunaatsiaallu attanut toqusortaminnik eqqaanavianngitsut. Taanna qanoq nassuiaateqarumaarnersoq suli nalunaqaaq, tassa ukiut immaqa arlallit suli niaquusamik assaasoqarallassaaq. Tassa niaquusaq imaakkami allanngortinneqarsimanngivikkami qimanneqarnerminiit aammalu sumik assaavigineqarsimasutut inngilaq. Imaappoq siulitta saviminersiorfigisimagunanngilaat. Taamaattumik iluatinnaateqartorujussuuvoq imaattorlu kangerlummilu qanoq inuusimaneri paasilluarneqarsinnaapput imaattoq niaquusaq inerneqarpat. Illaagutit allallu kusanartualuppassuit nassaarineqarput. Illit imaattut tassani niaquusami. Aammalu suut piniarisimaneraat allallu saarngit nassaartorneqarput, assorsuaq aataartarsimapput. Tassami taanna qangali nalunngilarput aarrup saarngi naluara nannumik nassaarnersugut tuttullu uumasullu nujuitsut saarngi amerlasoorpassuit tassani niaquusami nalinneqarput. Sorpiaasimanersoq nalunaqaaq ilaatigut taanna tassani assaanermi imaattoq isumassarsiukkujullutalu oqallikkaangatta ilaannikkut taasarparput immaqaana mattuffiusimasoq, soorunami taamanna oqarsinnaanngikkaluarpugut suli, kisianni ila ima eqqumiilaartoruna taanna niaquusaq. Taava tassanngaanniit assaaviit pingajuat nipaatsoq atagu orneriartigu. Issaq oqaluasaaraakka suut nassaarineqarsimasut nipaatsumi. Aammalu oqaluasaaraara perlussuarmik tassa sioqqanik ilaatigut saaneqarlunilu pineqartarsimasoq aammalu ikuallattarsimasoq. Aammalu eqqartoriakka umiatsaap imaluunniit umiarsuup imaattui kikiappassui nassaarineqartut, tassa imannak isorartutigisumik imaat taassuma illoqarfiup isuaninngaanniit isuanut tassa 70 meterit missaanni taamannak isorartutigisumik nuna imaattoq misiliutinik putoorneqarami tassa tamangajalluinnavimmik imaattunik umiatsaap kikiaanik nassaarfigineqarpoq umiatsiaq ikumasimasoq. Aammalu siornatigut tassa ukiut ingerlaneranni arlaleriarluni nipaatsoq misiliivigineqalaartarsimavoq. Siullermik 1903-mi Daniel Bruun nipaatsoq tikippaa. Aammalu allaaserisimalluni misiliilaarsimavoq. Kisianni imaattoq sunik nassaarsimanersoq naluarput. Taama tassa Daniel Bruunip imannak nunap assinganut ikkussuunneqarneri qallunatsiaqarfiit soqutiginerullugit angalaarpoq. Aammalu taamanikkut misiliigami tassa paasiinnarusussimagunarpaa qallunatsiaqarfiusimasoq. Kingorna 1930 ingerlaneranni Eigil Knuth tappavani imaattorlu Roseli assaaqatigigamiuk ujarlersupilussuuvoq qallunatsiaqarfinnik. Ila Toorujussuugami taanna Eigil Knuth assorsuaq nuna angisooq tikissimavoq aqqoorsuaq nipaatsoq. Naamik, assupilorujussuaq angalaarsimavoq taanna aasaq. Eigil Knuthi aamma misiliilaarnermigut imaattoq, nipaatsoq qallunaatsiaqarfissuusoq soorunami paasivaa. Aammalu eqqoriaatitut titartarlugu illoq qanoq ittuusimanersoq. Tassa illoq ataatsimut eqititarsuartut ippoq, nersutaativitsik qitiliuteriarlugu atortunut allanut init allallu imaattut nersutaasivik ungalullugu ima sanaajusimapput. Tassa centraliseret gårdimik danskisut taasarpaat, tassa imaappoq, illorsuaq qeqqaninngaanniit allisitaq ila. Tassa taamani immaqa nassuiaraanni ajunnginneruvoq. Tassa qeqqaninngaanniit illulioriarlutik taava avammut nigartusiartuaarlugu ilaartugaq. Aap, tassa taamannak paasisassaassaaq. Nipaatsoq eqqumiitsoqaqigujoq. Atuarsuaq aamma issaq taagujara Kongsspejlimik taanilik, 1250 eqqaani atuakkiaasoq Norgemi. Taanna Kongsspejlit kunngip tarrarsuussua imaluunniit immaqa imannak kalaallisut taaginnarsinnaavarput tarrarsuussua, tassa una kunngi angisuutut imaattoq isumaqartillugu, kunngitut isumaqartinnagu. Tassa imaakkami, avannaani taamanikkut 1200 eqqaani pisimasut tarrarsuutitullusooq takutikkai taassuma atuakkap. Taamanikkullu tinittarneq, ulittarnermullu tunngasut nalinginnarpassuit imaattoq soorlu ilisimasatik ilanngussuullugit, geografi imaattoq nunalerineq allallu ilanngullugit, imaattoq saqqummiunneqarpoq tassani atuakkami. Tassa imaappoq, imannak sanaajuvoq ataatap ernini ajoqersuussutitut oqaluttuukkaa nunarsuup qanoq innerani. Taavalu imaattoq Grønlandi. Tassa taamanikkut suli Kalaallit Nunaanngikkallarmat Grønlandi annertujarujussuarmik inissinneqarsimavoq tassani atuakkami. Imalu aallartippoq taanna ataata: Oqaluttuutissagujakkit Grønlandip tupinnartuutaanik nunataanik imaanillu pisunik. Taava aallartippoq. Tassanilu assorsuaq ilisimallugu Grønlandi oqaluttuaraa. Aammalu assaanikkut allakkullu qallunaatsiaqarfiit tungaatigut Kongsspejlimut naleqqussinnaasorpassuarnik imaattoq takusaqarsinnaavugut. Tassani oqaluasaarniarluni Kalaallit Nunaata timmiaataanik ataasiinnavik taasimavaa, tassa kissaviarsuq qaqortoq. Imaattoq Grønlandimigooq kissaviarsoqarpoq qaqortoq. Kisiannigooq inuisat namminneq pinerratitut atorsinnaanngilaat, naluaanngooq. Tassa imaakkami Europami aammalu Arabiamiut nunaanni, Arabia nunaanni, kissaviarsuit timmiarniutigalugit allatullu piniarnermat sungiusarneqartarput atorneqartarlutik. Tamanillu pingaarnerpaarpaatut ataqqineqarnerpaasup inuup tigummisassaraa kissaviarsuq qaqortoq. Taannalu avannaaninngaanniit pisarpoq. Islandiminngaanniit, Kalaallit Nunaanninngaanniit Islandimut ukiiartorlutik ikaarartut qangarsuarujorujussuarli piniarneqartarput Islandiminngaanniillu tuniniarneqartarsimallutik. Takuat, danskit kunngii tamakkua Kristiaakkut pingajorissannguatsiarpaat imaattoq arfernga tikillugu. Islandiminngaanniit kissaviarsunnik qaqortorpassuarnik Kalaallit Nunaanninngaanniit ikaarartunik nassissorneqartarput imaattoq tunissutitut allatullu atortakkaminnik. Takuammi imannak Danmarkimut kissaviarsuit qaqortut aallakaatitat amerlatigaat allaat ullumi aqqusernit ateqarput Falkoner Allé. Tassa imaappoq, imaattoq kissaviarsunnik sungiusaasartut aqqutaat. Tassa Kalaallit Nunaanninngaanneersut sungiusarneqartarsimapput ima piniarnermut atugassatut. Tassalu taanna kissaviarsuk taavaat. Nipaatsuk eqqannguani erniorfeqarput kissaviarsuit qaqortut. Assaagattalu qulangioraartarlutalu assorsuaq isiginnaartilluartarpaatigut. Taanna qimassinnarlugu Kongsbejli uterfigeqqitsigu tassanilu imannak oqaaseqarippoq. Taanna imaattoq utoqqaq ernerminut oqarsimavoq: Takuat Grønlandimi ukaleqaqaaq. Grønlandimittaaq amaroqarujoq. Ukiorpassuillu qallunaatsialerinerup tungaatigut Amaroq taanna upperineqarpallaarunnaarpoq, tassa manna peqqutigalugu saarnginik ujarleraluarluni suli amaqqumik nassaartoqanngimmat qallunaatitaani. Kisianni massakkut taassuma Kongsbejli oqaasii uppernarsineqarput. Sulimi takuat amaqqup niaqorigunarluinnaqqeqqinnaagaanik nipaatsoq nassaarfigineqarpoq. Niaqorigunarluinnagaanik nassaarfigineqarneranut oqarninnut manna peqqutigaara, ima uuttortarneqarlunilu misissorneqarluareerpat aatsaat 100 procentimik ima aalajangiivissumik oqaatigisinnaavarput, kisianni taamani takunneqqaarneq najoqqutaralugu imaattussagut oqassagutta amaqqup niaquanik nassaarpugut tappavani. Taannalu amaqqut niaqua imannak oqaatigisinnaavarput: Kujataani amaqqut qunik nassaarnerup tassa apparaa 1958-imi itinnerani Saqqaq kulturianik assaanermi amaqqut tuloriaa nassaarineqarpoq. Aammalu Nuup eqqaani Qoornormiut taasarpaat Maaju pullataanik inuit oqaluttarput. Aammalu Aningannaami aamma taamaattumik Maaju pullateqartoq oqaatigisarpaat. Uanga sanioqquasoorsimagakku suli takunngilara, kisianni massakkut tassa takusartussaavara titartariartorlugu uuttortariartorlugulu. Manna peqqutigalugu tassa ukiamut asiunaveersaarluni taanna amaqqup niaqua nipaatsuminngaanneersoq tikiuppat pinngitsoornata saqqummersittariaqarpoq pingaartorsiutigilaarlugu. Tassa immaqa ukiut 1900 ingerlaneranni qallunaatsianik assaasarnermi pisimasut angisuut ilagilertussaammassuk taanna amaqqumik nassaarneq. Tassani oqaluttuanni aallartipputit Iqalunninngaanniit taava niaquusamik nipaatsumillu. Apeqqutigerusutannik marlussunnik apererusuppakkit. Siullermik niaquusani eqqaavat attani, tassa igitani taleq. Taliinnaq nassaarineqarpa? Timitaqanngitsoq. Suu, timitaqanngilaq. Soorunami ukiorpassuit taamanna ingerlaneranni soorlu inuk toqutaq ilaa. Imaat tamaanga attakunut iligaanni aammalu nunaqarfik inuerullugu soorunami terianniat tulukkat allallu neqitortartut imaat ilaginnarnaviannginnamikku. Soorunami neriuuteqarsinnaavugut kingusinnerulaartukkut immaqa timaata ilaanik allanik nassaarsinnaalluta kisianni tassa qilluusimammat ima saarngisaq amiakkunnguanik nassaarpugut tassa taleq. Aamma nipaatsumi Amaroq kingullermik aallakaatitassiooratta tappavannga pisunik allatuulaarlugu, immikkoortilaarlugu taanna aallakaatitassiaq. Taava oqarputit tassa qallunaatsiaqarfinni maani taama kujasitsigisumi assaasarnerni suli amaqqut qummut tunngasunik nassaaqarsimanngivillusi. Kisianni aamma soqutigisorujussuullugu tassa taava taariikkatit Nuup Kangerluani pullatit amaqqunut pullataasorinnartut misissussamaarlugit. Tassa amaqqup niaquanit maannakkut nassaarsorigassi. Tassa taamaalilluni ilimanarsinnaavoq pullatit atorlugit qallunaatsiaat pisarisimassagaat. Qallunaatsiaat qanoq ittunik pullateqarsimanersut nalunaqaat. Kisianni inuit taakkuninnga amaqqut pullataanik takusimasut titartuisitakka imaattut soorlumi ajoqersuussutaat naapertorlugit pinngitsooratik taakkua pullaterujussuit amaqqunut atortut Nuup Kangerluaniittut eskimuunik sanaaneqarsimasut nalunanngillat. Tassa imaakkamik terianniap pullataatut issimapput ima anneruinnaqalutillu aammalu siornaaginnaq Lars Svendsen Niualuup imaattumi Atuagagdliutini allaaseralugillu assilisimasai ima naamik qallunaatsiaat sanaarineraat qularnarput. Imaalluarsinnaavoq taakkua pullatit 3000 missaani ukioqarluarsinnaapput Saqqaq kulturiminngaanneersuullutik. Soorunami aalajangersumik oqaatigisinnaanngilarput kisianni ima tamanna ilimagilluinnarsinnaavarput. Taanna pullasiortaaseq, teriannianut pullasiortaaseq nalunngisarput. Tassa eskimuut pullasiortaasitoqavissuat Canada avannaaninngaanniit nunarput kaajallavillugu pullatinik taamaattut nassaarfissaavoq. Ilimanarsinnaasut aappaattut oqaatigineqarsinnaanerluni amaqqup niaquanik nassaarnissinnut avannaanut piniariarluni pisarisimassagaat. Tassami imaattoq imannak oqarsinnaavugut Amerika avannaaninngaanniit aamma ikaarussimasinnaavaat kisianni taanna pasinarpallaanngilaq imannak neriuinnartut Nuup eqqaani nassaarigatsigu Nuup eqqaani pisarisutut oqaluttuarigutsigu ilumoornerusannguatsiavippoq. Tassami aamma ukua amaqqunut pullatit illersuutiginiarsinnaavugut taamatut oqaatiginninniarnermut. Aa, tassami taamaavippoq. Aamma taanna amaqqup niaqua tassa nutaarsiassatut oqaatigineqarsinnaavoq. Allanik aamma soorunami nalunngilarput nassaarpassuaqassasusi inuppaalussuimmi aamma assaaqataammata. Tassami nassaarpassuaqarpugut taamanna oqaannarta kisianni erniinnarluinnaq taamanna aperinikkut ila suut immikkoortissallugit imaattorsinnaanngilakka oqaatigisinnaanngilakka kisianni savimerngit saviminerpaalussuit nipaatsumik nassaaraagut. Aamma siulitta saviminersiorfigisarsimavaat kisianni sinerissamut ungasimmat aammalu taakkua nuna qaleriisserneri issuisalu manngernersua peqqutigalugu qujanartumik. Ima anigoruminaannerusimaqigami assakkuminaannerusimaqimmat eqalunninngaanniit imaattorsimavaat, asuli putupajukkaluarlugu taamaatiinnartarsimavaat sapileriaraangamikku. Apeqqutigerusuttama aamma ilagaat oqaatigigakku umiarsuaq tappavani nipaatsumi. Tassa paasisinnaasorisavut naapertorlugit nipaatsoq nunaqarfiusimavoq qatsissoq. Kisianni oqarputit umiarsuaq nunaqarfimmi tassani ikuallassimasoq. Sooruna taama qummukaatigisimagaat? Takuat immaqa oqqarlulaarsimavunga imaattoq umiatsiaannaasinnaavoq ilaa. Umiarsuartut taannagu umiatsiamik taaginnartigu. Nipaatsoq 106 meteritut qutsitsigisumiippoq aammalu tiffasissuulluni. Kilometererpaalussuit nunap timaaniippoq. Kisianni nipaatsup ungatinnguaniippoq tamanna imaattoq timmukarfissarujussuaq tamanna siorarsuit akornanni Guuillu Guuttut atuarlugit suli tiffasinnerujorujussuarmut piniajornanngilaq. Tappavaniippoq ima, tassa nipaatsup tungaanut taanna Guunnersuaq sermimminngaanniit qasertuinnavissuuvoq, marralik. Kisianni illuatungeqarpoq. Guup qaammaarilluinnavissoq taassumalu ataaniippoq eqalunnguani taasannguatsiarpaat eqalunnik sisusuitsunik ulikkaavissoq. Tassa imaat 35, 40 tamakkua annerpaat 40 centimeter angungajallugit takissuseqartarput tamakkua ima eqaluit sisuuittut. Qassusersorfigisarsimagaat nalunanngivippoq tassa imaakkami, imaattumi nipaatsumi qassutinut puttaqutinik, puttaqummik, 1900 qassimiussava 50 ingerlanerani Jørgen Melgaard misiliinermigut nassaarpoq. Taannalu nuannersuuvoq tassa ullumikkut tamakkua eqalunnut qassutinut puttaqutit nutaarluinnaat isumikkut marlunnik putullit taakkua asserluinnaqqinnaaraat. Aammalu imaattoq orpiup qalipaa siluliarineqartartoq imaluunniit qissiarineqartartumik sanaajuvoq. Tassa orpik meqqutaasalik salli ilaat issusoorujussuarnik qalipallit Sibiriaminngaanneersut imaluunniit Amerika Avannaaninngaanneersut tassa taamaattut katersorlugit puttaqusiarisarsimavaat. Tassa uagut meeraanit nalaani puttaqutit simiit atorneqartartut pissuseqata. Aap, tassami imaattoq taamanna assersuussinnaavoq taanna simik Spaniakkunninngaanniit umiarsuartigut tikitinneqartarpoq kisiannili taamani itsakullat taamaanngikkallarmat imaat qissiarisarpaat meqqutaasallit imaattuat qalipaat issusoorujussuaq ilaatigummi centimeterit marluk pingasut taamannak issutigisorsuit imaattortaramik, tamaanga Kalaallit Nunaanni tikittaramik ilaa. Tamakkua tassa qaleriaaginnarlugit puttaqusiarisimavaat. Naamik, tassa qaleriaanngilluinnavillugit. Tassa taama issutigimmat imaattoq ataatsimik iluitsunnguanngorlugu sanasimavaat. Siornaaginnarsuarlu aamma Aarhusip, illoqarfiup Aarhusip pisoqaanersaa assanneqarmat taakkua puttaqutit nipaatsumi immaqa 1200 eqqaani sanaajusimassaaq, Aarhusimilu 1200 eqqaani sanaajusut nipaatsumillu taakkua sanileriissikkaanni assigiilluinnaqqeqqissaarput. Tassa una umiatsiaaq eqqaagakku. Aap. Kuugiaasarsuaq oqartariaqarpugummi kuussuaq atuarlugu majorsimapput nipaatsup ataanut pillugu oqarputit ikuallassimasoq. Nunaqarfimmi tassani namminerpiaq umiatsiaq taanna ikuallassimava? Suu, taamaassimassaaq. Imaattoq taanna umiatsiaq ila naamik nassuiaatissaqartinngilarput eqqumiitsut ilagiujaat illuata eqqaaniissimanerami ila imaat illorluunniit ikuallaqatigisimavaat, tassa nipaatsoq ikuallassimavoq immaqa ataasiaannarnani marloriarluniluunniit. Aamma imaat taakkua assaasut ilaat allamik oqarneq ajorput ila saffiuataani immaqa ikuallassimagaa. Aammalu kingorna eskimuunik ikuallanneqarsimagunarpoq. Kisianni aalajangersumik suli oqaatigisinnaanngilarput tassa nipaatsoq suli inerneqanngimmat. Aammami imaassinnaavoq nalugaluarparami taamaaliorsinnaanersut. Tappavani umiatsialiorsinnaapput. Soorunalimi sapinngilluinnavippaat, soorlu assersuutigigaanni uagut illillu nipaatsormiunngussagaluarutta ullumikkut. Sanaassatta siullerpaartarissagaluarpaat umiatsiaq. Tassa kuukkut majorluta aavarfik tikillugu nammannissarput naalisarlugu pisussaagatta. Tassa tappuani imaattoq sermip killingani umiatsialilluni aavaraanni usilersoraanni ipungaarnani tassa silammukartariaqarmat nipaatsugut. Tassa qularnanngilarmi taanna ilimanartut aamma ilagisinnaavaat nipaatsumi umiatsiaap taassuma sananeqarnerani ikuallanneq pilersimasoq umiatsiarlu ilanngulluni ikuallagussaasimalluni. Tassami taamaalluarsinnaavoq suli aalajangersumik oqaatigisinnaanngilarput kisianni tassa imaat nipaatsumi saffiorfeqarlutillu assorsuaq saviminerisimasut oqaatigisinnaavagut taavalu uagunaasiit oqallisileraangatta quiasaarluta oqartarpugut saffiuaa taanna ikuallattoorsimasorsuugaa. Takuat imannak saviminernik sanaajalunnik nassaartortigaagut nipaatsumi. Allaat danskisut taasarpaat damascering, tassa imaappoq, savimineq imaat saattunnguanngorlugu, kaattarlugu, takkajaanngorsinnarlugu, peqissinnarlugu, kaattarpillugu ilaa. Taava taamaalillugu, soorlu saviup imaattua kiinaa assigiinngitsunik manngissuseqalersillugu suliarineqartarpoq. Aammalu taanna damasceringi imaattut, Japanimiut, inuit kangiamiut, panaliornermut, allanut sakkuliornermut assorsuaq atorsimavaat pikkoriffigeqalugulu. Tassa taamaattut allatut nassuiarneqarsinnaanngitsoq. Taamaattut savimineq peqittaarlugu kaattarqittaqattaagaq nassaarineqarpoq nipaatsumi. Jens, nalunngilarput maannakkut assaanermi taakkunani najukkani pingasuni peqataasut tamarmik assaaviit qimareeraat. Assaaneq taanna aasaq manna ingerlatarsi nangeqqinneqartussatut soorunami eqqarsaatigaarsi aammami oqaatsikkut aatakaatap uuma ingerlanerani oqaatigatsiareerpat assaaneq taanna naammasseqqajanngitsutut isumaqarfigigissi. Tassami taamaappoq. Taanna taakkua assaanerit imannak iluatinnaateqartigaat Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaaneranut tunngatillugit pinngitsooratik nanginneqartariaqartut. Uunga uniinnarsinnaanngilagut kisianni soorunami ullutsinni aningaasassaalatsinersuaq taanna naalliunnartut ilagigaat nalunngilarput. Taannalu anigorniarsinnarlugu qularnanngitsumik aningaasaateqarfinnik allanillu aningaasaateqarfinnillu makkuninnga imaattunik soorlu bankit allallu aqqutigalugit aammalu kalaallit tamaani Nuummi immaqa kommunit landsrådilluunniit tapersersinnaappatigut tassa nangeqqeriaannaavugut aammalu eqqarsaatigaarput aappaagu inuit ikinneroqaluta ikilerujorujussuarluta 40 tikissimanagit imaat nangeqqikkumaaripput imaat sulinissaq. Soorlu inuit immaqa arfinillit qulit missaat imaat nangeqqissasut niaquusami nipaatsumillu. Tassa Eqaluit annaassinnaannginnatsigit taamaatiinnassagunarparput. Allamik taanna pillugu imaattoq oqaasissaqanngikkallarpunga. Tusarnaareerparsi Hans Holmip 1976-imi aallakaatitassiaa Inuit Nordpo immikkoortuni sisamaasuni immikkoortoq kingulleq.